Chiarraí a Chlár Gaeilge is mise Ciarraí me go bhéin agus tá mé seo libh mar chuid de eile in Phobail 2000 agus fiche. Darnáide tá mid cinál éagsúil am líana agus mid ag teach thugah ar bhain fíorúil nó ar bhain fisiúil ach go fáil haon tá caighdeán agus scoideann haimachtaí bardaithe le linn na féile seo. Loman seo inniu de far a bhfuil clú agus cailar in éis le tamil an seo an Victor Bayda bas an Rúis dó ó guhis agus buinniu nuacht nationda agus internationda mag am í fear a gabhfuil is an idir nar ceapú mar a ga pleanála teanga in Níl Chiarraí. Agus tá muid gáil cés na pleanála teanga a Chiarraí le Victor inniu. Ach sol an dhéanam sin Victor cés iontar ginalda go dé mar a chríochnaí far do bhain na Rúise ag fhoghlaim na Ghaeilge agus darnáide ag chríochnaí pléile cruúsaí Ghaeilge a gCiarraí go dé an céad céim ar an éistear sin duite. She's an chéad chéim, béidir an chéad chéim go rugach mé Moscow agus sin 2008 agus láiríoch béarla liom actually mar cean á raibh an béarla timpeall an sin bíon tír dúnta mar agus ní raibh mór an trosóirí timpeall na háit in rud ach búntúirí béarla cáilethe iad má is múntúirí béarla iad má hisismithirí agus just dhéanaidir cinenne gombeach se go má domsa dámach teanga sa bhreise gom seachas an Rúis ní bhar an teanga timpeall an ach an Rúis agus just sláiridir béarla liom agus tá an bhuaocht dóibh a sinna dhéanamh agus ní mar béarla dámach Gearmánis nó Sepánis nó péteanga bheitchan bheith se go má mar is súntach an deis seo níos móna choras a bhain fáiríochta agus stór focail agus rudaí mar sin a bheith got just go mé fábalta smaoinemh sléite éagsúla agus tá sin antáchtach tá se go má just ó híh béitis deirdaíon in Isláinte náir a chomá lei sin just ó híh fólamma teangacha eile mar an sin nuair a bhís beidir 30 nó mar sin churas spéis san teangacha i gcoitinne sa teanga mar rud bhfuil is a gut mar ábhar gur féad le staidirí ana bhí chumá agus nó staidir ábhar gur féad le staidirí ana bhí ach beidir an sin thos níos leis an túlanis. So cheappas go gatha mé rein teangacha bheith gom bheith sin níos múla na teanga bhain a bheith díú ar chean go bhain an tomar fad bhfuil is a gut. So bhís dhéanas Francíis agus Súlanis agus Gearmánis agus an sin san óscoil dhéanas céim san Íslanis. Agus ag an nám céanna ribh sin bhí mé sasna agus riiste lom ní leis ag gachéanas a Rúis go bhfuil na teangacha ceilt cháin agus má cheapan daoin má deir tú bhfuil sa go Ghaeilge nó Irish nó bhfuil sa go Welsh ceapan daoine nach bhfuil annach canúnt do chuid an bhéarla bhfuil sa go so ní higginn mór an daoine mar na difriúchtaí atá idir na Halbannaigh agus na Sasna agus na Bratna agus mar sin de. So riiste le go buinte sin go bhfuil teangacha chosimil sin siad ní mór an óla sig daoine mar eolartha agus cheappas á sin an a himúil agus cheannaíos leabhar teacher self chun bhfuil sa go le tapes ag buinte sin fós le níd a rólam bhí sé dechar gan dat gan éon deis iad a chluisint bhfuil sa go tá sé sin rud is dechar nach féidir le na teanga sin úsáid ná ide bhfuil ag a buinte sin inis táid leis an idirlín agus táid inis ar Zoomons deisiúnta chu sin bhís tháinig me go héirín in chéadúir gáil sa dó cheapim agus bhí a caint ar a bhón agus ribh sin bhí an fón ní raibh an fón an ach an landline mar a deartha agus ní raibh sé gcóna go maith bhfuil is a go an ceangal ach an sin nuair a tháinig an fón póca bhí a caint le mo hisismithirí Moscow óbhla clia agus cheappas tá nasc sin tá ceangal an caint an chothart sin gur féidir le duine just ar nús le duine gint sa seomra béal doras bhfuil sa go tá caint sa tá technoliacht agus ag buinte sin ceappas bheith se sin béidir roinnt blian teile agus beidir go méid fís bheith se go deas dámeach fís ann leis an gangal sin agus an sin tháinig sé agus an sin táid cainteid ort chaidán le Belfast agus súntacha sin agus an chaidán úntacha fad agus
just tá sin doiste actually. An mé difriúchtaí nó líon difriúchtaí a chonaic mar in tuiste de fiche blian beter. As tá smuoine mar hiis me thuirí a rugach sna dahadí, so chonig siad am nach ra bhéan fón landline a bhón pócán agus an sin beidir gan telefíseán fiú sa siomra agus in ist an rudi sin timpplair atá sin doiste. A churis nuair a bhís an óscoil bhí Ghaeilge fáileann sin mar ábhar breise. So the dhéanas Ghaeilge mar ábhar breise agus thug sé deis dul go chlásna trí nóide feadh tíorma bháin agus bhí sé sin go húntaach mar is an sin a chólame an Ghaeilge áláirt mar hang an áúr mar deir fad an chéad dúir a díobh. Agus chúise I bhaim marm agus beidir gur béis sin an pointe nuair dhéanas cinenne go gathame má chutéine chuir san athbheochan nó chuchan cína teanga nó bhfuil sa céimhnú na Ghaeilge mar bhí sé soilead go raibh takeíochtaí ag an Ghaeilge go bhaint segus tá fós ach is féidir linn ar fad gach focail deirmí deas Ghaeilge is céim chun tosa go tán is gníomh atá gach focail deirmí. So is time anna hásta gur féidir am inis an nirid sin céimeann a dhéanamh an nirid sin bhfuil sa berta nó gníomhar a dhéanamh chun an Ghaeilge chuir an cí mar hangolaí is féidir le marrá gur teanga agus beidir go béon príomhchúis was beidir mata do caintir daine ó haar learbrín daine rá bhfuil dús hahen an ceollam nó an rincin nó rudí mar sin rudí cultúr mar deire. Caithe mérá sí an teanga héin is teangolaí me agus ceapim go bhfuil Ghaeilge chothaisceachtú le an iiri sin teanga chéile. Well, na teanga chéile na teanga bug nach ar fad san Eorp tá sé chodifriúil sin an teanga sin. Gur mar a deirm is severas dun éireacht déana. Ní hamháin de éiring bhfuil sa gut. Tá sé tá luach áithe dus na héireannig inte ach tá luach olmhór dun dain ar fad. So cá sibh lads sá obair a dhéanamh don dain cá sibh a dhéanamh don saoil déana. So beidir go bud sin feagraín ní bhfuil am dul a mú an gceiste mar féidir am láirsegus mar. I mean, to my tag like a George Tune sin gCiarraí had an leis an Ghaeilge was an táhata a bhain an léithí ní bháin is sóireacht an dóin mar dúirt ar a cultarthe den dóin agus ar an ábhar sin a bhain ar de dulgus ar ní a chosan agus chur an cin den cé go eile ach luú tú an sin go fánach agus buinte siar mé agus sciban am a gléo faoi ag an am nuair a cabí chu rinn tú tagart fánach de chustan na teangathe eile atá ar de heilagad agus teangathe omlan éagsúil na céile cumáid teagam de gra nuair a spáinní sé duine deir siad Italy segan cumáid mar céal leidir na teangathe. Luí tosa sin ansúlanís sin an Íslandís agus an sin an Frankís agus darna an Ghaeilge agus an Bratnís agus eile agus lis de miltena teanga tá mé donú tá dé teanga faoi lé nó mar sin agad heag tú go lua de híal go bu faoi lé agad a dagar le chuirsí teanga de. Well, beter bhí sé sa teilech mar a dús me hí mohismithir bhí sé de plé le tang le béarla agus hí muisteáthir ginn sé céim sa bhéarla chumá agus bhí Frankíise agus an óscoil. So bhí an teanga timppel an táimir fad agus cha maithir seall gobar den ind agus bhí mar a dús me héin chum agus as na roiintúir. So bhí taistalán agus bhí leabhsán agus bhí rudí marjouler cheangacha nó bhí buintach le teangacha bhí séime gom marjouler sin beidir na rudí sin agus tá séime gom bheith taistal like ní féad níor fear mór heistal mé cos le goleor taistal a himóra ach is málam bheith taistal agus is 6 taistal atá in mata tú fálam teanga. Maar ní hamháin go bhfuil an teanga héin is dánar le hetán gur féidir le dolisteach agus tá rudí eile ann focail eile slite eile chun rudí cíanna rá bhfuil sa go so tá sé simúil just ó thaobh taistil demar agus mata tú caintear
Ghaeilge, má tá tú fólam tríis Spáis, má tá tú fólam Frankis, nó má tá tú fólam Idális, níl tú a dul ach ó bhfuil is agad ó Chiarraí has go Chiarraí hir. Ach má tá tú fólam was it Ghaeilge tríis an teanga sin, tá tú dul go fada leis an téalainn nó sin tapáin. So tá is a cháise tam di caintear an gultúr nó nádúra tá difriúil, sa cháise tam di caintear just an struchtúr teanga agus an tlí a chuirn tú rudaí inniuúil bhfuil chud difriúil sin. Agus tá sé simil má tá rein teangacha denta good, agus níl marrá bhfuil me, ví a géis le daine tá Victor láran sé le de teangacha agus beidir níos mó teanga. Well, ó híh lífachta de, ní lárimach, is féidir agalah a dhéanamh mar seo i Ghaeilge, Rúis, méarla agus san níosiltíris. Bhfuil sa go míach Kerry teanga gur féidir marrá bhfuil me lífa mar seo ionta. Ach tá teanga chéile na teanga chalóta stólanis agus síslanis agus bratnis is Ghaeilge an halban just chaime seála fálam na teanga sin tá roinnt rudaís na teanga sin fós agam roinnt agam like ví se fálam Seapánis ach níl agam ach beidir cúpla abart gur féidir marrá agus ní féidir mór an na heiscint ach déir ó wat taisi sin taisi ó tas agam gur be me na mise tá sin an tólas atá agam mar jaall na teanga chéile nach bhfuil focail a be agam ach beidir bhfuil tuiscint go mar an struchtúr atá in teanga seo. So is curchaige teangólaíocha atá i gceist seo. Ach so an rudstát sáise beidir go bhfuil tú séir níl tú rá ó sem hógas tá me tríis tosnú le Frankis chaime techt go dtíon deire agus an teanga ar fad a gáil. Tá sé de dhéanta ní féidir é dhéanamh, so ní cha tú a bheits muoine bhar fálam teanga mar sais rud críoch núil gur féidir le an sprúpa. Eister síl atá? Yeah, is sais slíomh atháin nó beidir lifestyle in áíre, bíonn tú fálam teangas tagan tú úsáideann tú an teanga fálam tú rudaí eile, rudaí nua, is sais teiste atá as catha tú fálam sais tainmh a bhaint as an teistil sin. Agus is féidir, tá sé go hánéasca nuair a scaoilann tú leis an smaoinemh sin go gatha tú a dhéanamh go dtíon deire, agus scrúdú dhéanamh an deire agus testas a gáil, agus an sin tá an teanga go. Ní hé sin an tlí go bhla íon daoine teanga in áíre, so yeah. Well, tá mé denan gneanan daoibh cinneal rud mór sa tír seo ina bhfuil tromach lean an Phobail an seo aon teanga. Agus nuair a sin insa cultar, tá mé deanna gneanna tíar a bhór a gine a bhfuil list luú tú híon nach bhfuil ach cearra hanga agus féidir agalú mar seo. It is an dóchreide don gra Phobail an seo, ní bhéh nóha fan céad den Phobail an seo nó ní smó abal é a deanga bhaint hí muid an bhirle. So tá mé deanna go monitor leis an cóhacht an bhfuil tú beidir san Europe go mé ó dear go difriúil ag daoine ana bhfuil an ilteas agus an dáhanga hes níos coitianta. Ach tá sogam ag ggóhachs na tíra seo agus gCiarraí a cuairtaí ó thuaí agus muid a caint ó cinneal level in takeísal agus a géirí chur leis an teanga déir né dúla mé sin teanga ar scóil so ar bhain cinneal fócátíach ní cehanlam mas máile an teanga ólam. Nuair a tháinig cantí sogam fi Ghaeilge an fásta, so tá mé deanna chuin garad leabhar lá ach kind of fóla mórí fásta. Déine a dólam is na rangan ihe agus eile ringalóra ag tagart den fúsés fólam agus gur codí sé lá mar cod an fúsés sin a bheith ag teagask i Ghaeilge so nuair a dólam siad go leor hosí siad ag teagask agus codí an teagas agus tá sogam gur chaitú héan seall in san ollscoil sin na Moscow ag teagas na Ghaeilge agus dearach de jogal a couple aber rafa sin agus fásta chun you'll doing and mór an sima I mean a ristala into tír seo bí me ratal rangana caiimid breúir chuganí an amna tá an sima daoine elas na rangana agus eile but tá go leor bar le deanna sa tír seo agus bheith daoine ar eile cén fá mé ó spéisi gní in Moscow an teanglólam contract ar a Melfirste nó a Maile Flia. Well, an héadrú a dúirtú marall go be an tagas gan tlí sfear chun teanga gálam sin gandát ní céad fin géad agus nuair a hosníos a múna Ghaeilge san áilscoil ní raibh caim ar ráibh be macánta agus bhí me macánta leis na micléanúir bhí me a dhéanamh ná raibh mé ná ríre ábalta é córá ceartaí a ní bheith me ábalta aglah mar seo dhéanamh in éair ag a buinte sin. So hí beganí smó óla se gomsa marall in Ghaeilge i gomráid le daoine ná raibh focail ar bethe có.
tuigeann so bhí me sais ich heb es gemach me ábalta dhéanamh bhfuil go ábhar breise bhí an péisceáil seminar go raibh daoine teachtóg agus imimecht tótha bhfuil go just rud sa bhreise bhí an so curcol beidir bhí an ag tús agus an sin gáhfuil sa de bhí mar ábalta céim a dhéanamh as Ghaeilge so is féidir leat céim sa Ghaeilge dhéanamh in sin ácail wasco. Agus as forbartúntacha sin gandát agus just chun couple animal lua sé Gary Bannister ó slige chachtá sé ina chonim ná clé leis na blianta agus is session in áíre a hosníos a múna Ghaeilge bhí sé Moscos na deire na seachtardí ceapim agus tús na nachta deire na seachtardí beidir agus bhí sé fáil bhí sé déanana dochtúris beidir sa Rúis agus just fuair sé cuire ón dábhan na raibh me se gobar techt an sin agus Ghaeilge began Ghaeilge a bhúna dus an daoine bhí an sin agus meas an líne sin bhí an daine tá sé inis ina tholamh tá fós a múna Ghaeilge so san nasc sin idir é héin agus tá sí is sin áíre tá leistír don forburt began nach fad atá ó híh na Gaeilge an jazz an ácail Tatiana Michailova. So sin rud bháin tagas gandát agus tá me gona smaoineh consas féidir úsáid bhfuil sa go sa rang agus dearthain go bhfuil se caiimiid techt sos le rud éigeint mar hampla is a smaoineh bhfuil sa go an rang bunas cionna dhéanamh bhfuil sa go nach é an múntóir bheith I gceist leis an tagasc ach le I mun an tagasc beidir ach na mé léin go méid siad go méid sais an curriculum agus an chláir brimar deartha a go héin seachas ag an múntóir agus ní bheith sa múntóir ach sais faointe ólas dibrig sé go hanbhailm sa bhí chomar go dtíon réig sire agus ceapas ó tá mit dul go dtíon réig smáilm teanga chaime beganin bréigi se rólam agus bhean chéile tá cara agus tá gréigiise is mútar gréigiise í agus chahas couple seachtain beidir trí uair sa teachtain beidir ví sa déanamh rangna leihí ach an rud agus bhain se stanga eistí an chéadúir dúirt mé nó ní bheith sa múna just be me chur ceisneir consas féidir le consas féidir sinrá siúdarrá consas féidir an féidir an rá abers nó an dá ochil seo chur le chéile an abers an féidir sin rámas so ví sa chur ceisne agus ví a cahabhródaí éisi meach se sin ceart golóir nó nachmeach. As bhí sin go húntaach agus dibrig sé go má vís preábalta na rudaí a bhí me ábalta a thuair go meach sé tastáilhfuim agus me sa gréig. Dibrig sé agus bhí me ábalta seachas ceiste bháin actually in áideáire chuidir ceist cén fá bhfuil gréige se god agus ní rás olamh dun ceist seo ní raibh sé sais túrtha gom agus ach mi sé rúiseach sire sa gréig agus Mariala sin dúirt me ar mór an ach tá teagas tá an rud catha tú chur bunas ciún agus catha an sin an múnla atá an catha tú an múnla seo orbert an tain gur tusa atá I mun ní féidir le techt rang agus ní féidir teanga a bhúna is féidir teanga a hálam sin an ten tlí a bháin agus nuair a hagan daoine go dtíine rangan agus déir siad mún an teanga dom. Ní ibreoigh sé riamh mar ní hé an tlí a dhéantar sin catú bheith freigrachas do bhúna do hagas do hálam héin bhfuil sa go tá sé sin an háchtach ach ó híh simide an dara lead an cheist bhí go Dígann tú tá gachtain in éirin well sa fóbalach níl so gom ní ceapam go bhfuil sé riachtanach sna sé chundaí ach sa fóbalach tá naib sin an go gachtaine Ghaeilge rámas tá daoine déanamh rudaí chun é éalú nó a hachant dámeach gachtaine sa Rúis dámeach an riachtanas an go meach Gaeilge gach
duine sa Rúis scoil, bheachan thura céine ann. Bhíonn tú na daoine tháinig an sin go dtí na rangana. Bhí Simicú ann, bhí Simicú inte sa Ghaeilge. Is mar eola sin go raibh ní raibh níl muid caintear na mílte daoine, tá muid caintear beidir bliana bháin bheith denúr an sin gáirí ag beidir cúgur déag nó cúgur. Bhfuil agat bhí frí sé brathir ar an mbliana. Ach caiim rá an rugga agus féinneara bhí mar lúma tá céimenis sa Ghaeilge gur féad le a dhéanamh. Agus nuair a tháinig sé, má tá céimeán is rud ríochtanach é. Ní féidir le techt agus samecht, bhfuil agat ní sás ábhar breis, ní ciorcail córán nó ciorcail fólamach a gceist. Agus ag buinte sin, caiim rá thugus féinneara go raibh sa grúpa agus chonig me rá grúpa, actually agus sa rá grúpa sin, bhí daoine an agus bhí reinsteine agus bhí der breasáasta bhfuil agat éon sais obair i dhéanamh obair bhaile éon rud agus rudaí sa bhreis. Agus bhí daoine an agus bhí an móthó sin le feisce sin go rud ríochtanach bhí sa Ghaeilge agus ní ráidir sásta bhfuil agat mór an ibrí dhéanamh. Agus bhí na torthaí a haspáint na daoine. Bhí a déanamh an ábhar bhísead. Bhfuil agat bhí an torthaí bhd níos fearr na in daoine ná raibh. So tá sé fiú an sin sa cháise tá ríochtanas sin Wouldn't I cap him go gahamid fáil réile sé ríochtanas sin. Is na scoileanna an teoinéirí. Níl is a gom, is ceist an chasta sin agus níl is a gom caithe réiteach cóháte a bheith ann. Bhfuil is a god caithe tú gachrod chur san áireamh agus just beidir a boganis go dtí ceist a pleanála teanga mar tá sé sin buinteach an te dachas agus spunchócha sin má tá muid caintear a pleanála teanga. Tá sé sin casta mar caithe tú agus an rud atá neasnamh an deacreachta smó tá sa pleanála teanga. Tá a gom náfuil mar anis ach ag tús faointe mar a deirfá sa pleanála teanga mar chóras stáit mar a deirfá. An rud atá a tastáil nó sais curchaige chórasach agus cóháte go mbeadh mar tá pleanáilte híochtán tá pleanáil na cantracha caomhnach in nádúr bhfuil agat agus tá cantracha caomhnathe teanga ann. Tá na limisteir pleanála teanga mar thugtar agus na bailte séirí sé Gaeltachta agus rudaí mar sin. Caithe sé sin ar fad techt le chéile nachmeach rudaí ar nús an cá seo i rá caran fé láthir nachmeach na rudaí seo tarlón sin. Nachmeach rudaí eile tarló gan amara nuair nach féidir le bhfuil an teala céanna nach féidir le techt sa bhreis a thógad an sin ar a dalamh hain bhfuil agat in neiceile nach féidir le daoine fannacht an sin san áid tá muid caintear pleanála teanga agus ní féidir linn fiú na daoine nuair nach féidir le údarrás na Gaeltachta tugra anthachtaach a thógáil an sin an nuair a saineach i Parc na Mara atá tastáil go géir mar tá daoine i gimimechtán níl aon rud an sin níl fostaíocht an níl sé sin cóháte tá muid caintear pleanála teanga tá muid sa bholú san áiríre tá muid chur ceisnéir fiú agus tú pléile heagreachta tá naim sa bheith a túirtcúnamh nó tá naim sa bheith cóháte leat le a chuid dibre ar nús cór na naonraí Gaeltachta ní tá mé oscailte mar eola sin tá deacreachta gom le bheith a pléile mar ní hagann siad thar neis ce go bhfuil naonra a bháin seo tá Chlár Gaeilge agus tá naonraí eile béidir go mé mistabhalta iad a Chlár Gaeilge chumá ach tá na deacreachtaí córagra seán agus níl sa gom chuna sa sin a réiteach mar ní léon úrlaisí an go mé mistabhalta go mbeadh or an techt le chéile timpeall an bhórs chéanna agus rudaí mar sin a phlé bhfuil sa go. Ní féidir le tú closin tú go Duine gan an daras an seo mar a ceap mé fó. So hutí tú ag clé fé cuasí pleanála teanga sin Victor darnaige agus firmid goir fuid a chuúra agus an sim atá agat an tuigéile agus cebal am héan mar hálaíonn sé nuair a bhí mé sé sira Budapest sílim gabhfuil le seach nó hacht bhí me caiithtííléine le pizza Ghaeilge agus tháinig an seán leanún seo adlam agus thosaí sé ag deanna cuar buna sa hanéalaigh níos bas
bas an Budapest dífa, agus fi séidir ag níniu dú, de linn réimiis an éanta Sovietí gur policy an, de mar ag tú fólam an bhfuil, gur word teanga, a bhí cinál an Íslabrí Marialar an bhfuil a ólam chothróbar leis. Bhí Ghaeilge ach, so bhí bogan, agus mar harding sé bhfuil an sean le hanúintá insar an Ghaeilge ar ollscoils na céigetí, no mar sin nó de hetí, so ceap mé go sin intain de spéisiúil agus a dacha linn héanta an dóigh míon an Europe a gCiarraí ag clé le min teanga in Europe mar sol doing this is teanga mór teanga in Europe a taine scrisi an go head ar nasanta ar teanga an dóin agus tá muid a cailú teanga gacha le lá agus don cut just most de brí fuas teanga in Europe an bhfuil a gCiarraí so ceap mé go sin spéisiúil ach bogam mit an tosí anseo agus tú caint sin so fiar a gabhar is in ide ceapú mar bheith a pleanála teanga chu le cócoiste gealtacht I rahíonn sin a gan dí Chiarraí. Just solid blian tú fi cuasí bre ag an am sin gotíar ceap do winter faoi seo winter de cáide ar éis a Rúis ní rud cinál is rud gom leis gáil omlan as an gra tá méid deanna gotíar hígan ag an am faoi seo faoi nach Rúis síl toban seo. Ceaptar go gréibh sé simúil mar tá sa có ar fad cecho táchtachus sa tá Ghaeilge dom agus tá gin tú mise múna mar hampla Ghaeilge an sin san ollscoil in Moscow. Tá sé difriúil beidir an choras atá choras na ollscoilíochta tá nó beidir cuasaí níos gan pai atá ag daine tá gobar san scoil na námar atá sé anseo agus tá gom in éidir má tá duine éigean sa gobar san ollscoil ceapantá tá sé go maithas mar deartha ach ní sé sin álaigh sa Rúis agus bhí sé níos tá sé gairí níos fearr inis ach brahan sé an ábhar tá tú múna tá tú bhúna beidir má tá tú múna gnó nó tá tú múna cuasaí políteach nó rudaí dlí má tá tú múna rudaí gur féidir leis an dábharrá cathe sibh íoc as an ideachas seo dus na Miccléin agus íchan na Miccléin agus an sin fáin siad an teirgid thar an eismar dearthanú atá siad cáilethe. Ní brínte seo mar sin leis na déanachta mar deartha. Le teangacha le fealsúnach rudaí mar sin agus tá siad níos buchte agus ní féidir le na daine a tharntisteach ní féidir le costa sí a dhearra ar an rud agus san éanta soviadach bhí gachród ar an eisce, bhí dachas tríú le bhéil ar an eisce. Agus tá fós is féidir leat well beidir is fiú dontas a choréir ach tá tú fáil gomísúil tá tú fáil beagán airigid as scoil tú well ní mór an airigid sin in áirí ní féidir leat maireacht an téir ach just sais ní tú geek tá tú fáil rud éigin fiú más rud beagán. So tá choras difriúil is marall sin níl na múntarí nó na léchtúirí agus na hallúna tá gobar an sin san dábhanna sin níl siad ícha go maith ní íchtaríad go maith. Agus marall sin an rud a bhí sa déanamh le bhí orm mar hampla rud sa bhreisi dhéanamh chun go méimiis ábalta mar hampla árasan ógan tir cís mar níor dóhain an agus Moscow is as gahar feidir ma bhean chéile so bhí mar ar gcónaí gahar feidir fe ghábhlíonn agus ní dóhain an túrastal atá ag léchtúir ollscoile chun árasán a áiltear cís na carach móra seo dingin tú. So bhís chun rud eile dhéanamh agus just tá á dhéon sin seo chun na haspáint go raibh na rudaí na mochuid na rudaí bhí me dhéanamh chun an Ghaeilge an eolam san ollscoil. Is sais rud, well ní raibh sé Jonach ach bhí sé séir agus bhí or má bhí me chun dul ar chógáil nó rud mar sin ní fuair mé an airigid thar neis as sin ní rícoch me as sin. So bhí or mo deirigid héine húsáide agus rís ní leor an teirigid a bhí áthúirt ag an ollscoil. So bhí me déanamh breise bre an sin hana féin agus bhí ma cháirte agus ma healach chuncadur go bhfuil me sais tumanta mar deartha tá me déanamh rud ar son
na cúise más mála sin agus san na teanga cheapas hain gur sais dulgus atám ó híh teangolaíochta de go gaime tuigiime sin agus gaime má dhíhall dhéanamh chun an teanga a chéamh nó an slí gur féidirlumm. Ais marall sin nuair forma amach marall bosteo an chéadúir actually níor chuir is isteachir mar ví gom go raibh próses plan le teanga siúil in éirí agus tá gohfuir céimethe in mar hapla osscoil na Ghaeilge agus den siad cuasaí den siad céimena pleanáil teanga agus rudí mar sin agus gombeachta ine an gandát in éirí gombeach sásta dul món na hebre seo. Ach an sin nuair fógraíoch an dara thuaid an postse cheapas well chuirmeisteach beidir níos gom. Beidir go méid seansa gom dul ann agus rud éonta dhéanamh an dálamh, mar tá sé deachir mór an ahrúm atá to Moscow faoi chósaí teanga an trínéirí. Agus bhí an a hásta go bhfuair mar an job seo agus cinnte gur chuir san cheist ma bhean chéile agus bhí si lántásta teachla man seo agus dúirt si gur deisiúntacha sin agus tugann sé is teangolaí héin agus tugann sin a rudí sin agus tugann sé anchúna dom le gach chéim go san airnáil seo san job seo. Agus má heis mé thuirí siad anna sásta gur isáis dulchan cín dumsa bheith chaáin beidir nach gapan daoine álaigh agus dumsa is ví a techt níos goire don áid gur féidirlumm rud éonta dhéanam marall na rudí a bheith chuir isteachar mar híh teangolaíochta de ó híh teanga de digganta. So agus na cáirde fad nílas gom bhí go marall an simimicha tá gom so bhí siad hiigeidir fad cén fá goméine dhéanamh. Agus Louis tún ní beluithe fan fhí cosanna deachrátaí agus fin chuirthaige cuarasach cóhaidte tá dhí le gáil an le agus tá méid danú Donna te goúir mogin na síal na Ghaeilge agus aríhaach a chéas na Ghaeilge taríon an tí le agus tá dine rá nó cean chéanana le fad an lá. A daga lecursaí pleanáil teanga a Chiarraí te an goúir agin na dúchlein a tá raibh nós cóir muintear na Gaeltachta sta blion bogam amach roing darnoide le thuras crothir Ghaeilge agus eile gabhar is a seach bhí siad a túir go mé an Ghaeilge mar hang beá marú tí siad a glún nó. So tasogin better few na monobol sin fear tasogin nachwal kursi gomai agus Chiarraí a counter so good hen that chainter better nís luna day fun care that uses na Ghaeilge Ghaeilge. A dohurm factor gedé mars feter than and lasso went to some flannel teanga. The goal and lack le chus na fab na show mar tegam wed go na fab na show ag fast le breses ced blian le couple ced blian ta mai dana yon one on patron show le facal gedé mars feter than a tarhal no usi jo winches as in flannel teanga agus an tiskint to ogin he hun last no hun stop occur listen vest show. Well, gédó síos caiimrá tá sé brahan sé an áit na bhfuil tú. Brahan sé an áit na bhfuil tú déanamh an plan. Cai sé bheith anna áitiúil. Tá rá marall tá caiins marall rudí bheith cóháte. Ach ní chéalainn sé sin go gatha mún le bháin a bheith ann. Agus tá agla orm hebh bháin bhhailm gombeach sé cóháte ach tá sa gom na daine bheith a gceist leis bhfuil sa go cóháte le chéile bheith sais védi sé dierig sais rudi mún le bháin a bheith ann go méidir tá sé ní sé like tá sé anna jaachir má tá neidir sin áitina god agus plan le ingach áit. So catú sais mún le a bháin nó beidir dálaid mún le saolas fearr bhfuil sa god. So sin an aglatá mar de marall rudi bheith cóháte a cha siad a bheith cha choras a bheith ann a cha sé bheith solúpa sin an rud istáchtaí má tá de pléile daine I gotainine. Catú bheith solúpa mar tá gatainine difriúil agus cinnte bhfuil gach pobl difriúil bhfuil go tá roinnt próstíonn sin agus tá próstin seo cha próstin seo tá sé difriúil ce go bhfuil an Ghaeltacha anna bheith gur fad agus mar a lú sin níl fiú de féin géad an déanar an seo a Ghaeltacht agus bhí smaoine bhí neomh mar hampla tá na teorainnicha cho áféiseach an seo ach na múntaire atá gobers na scoile na Ghaeltachta tá chur an próses don pleanáil nó an policy don pleanáil teanga
policy don idirchas Gaeltachta tá sé de chuirhheim an policy seo agus déanamh sáróbar fad. Don chuid is mó tá conaí oró tibh mud an Gaeltacht. So tá muidir caintear fiúna teorainnecha iad hain. Tá siad áféise go nátainna. Bhfuil go nátainna eile beidir go bhfuil siad a léadú sais an réalach teangólach ach ní an seo. Agus ní raibh beidir le chuig go bliain. Níor haspáin siad níor léirigh siad an réalach teangólach. So an leas is féidir linne bhaint. Bhfuil is féidir bheith cain mar jaall mar hampla í bhrach. Okay? So cuasaí mar atá siad an seo. Ní féidir is Gaeltacht cé de réidir bhfuil go na categóí sin a b cé is Gaeltacht cé atá i gceist an seo. Agus in áíide is beag duine gur caintear dúchas atá an seo. Ní lánach beidir níl gom. Fíor bheag an daine gur féile rá bhfuil an Ghaeilge tradiisiúnta fósa có. Bhfuil go na daine fadéile is daine ó cheantrachaile beidir gúil Gaeilge chun na daine an gantra hain a chadálam go maithir scoil agus an siad bhí síma chun nó smúntaríad agus dhéanaidir céim ascaig nó faoingaig nó bhfuil go rudí mar sin. nó beidir go raibh just daine átúla agus chléidir leis an teanga. Bhfuil go tréir scoile. No chola siad focail an siúd sa teilech agus timppel na háit agus rudí mar sin. So tá sé sin hana féin anna chasta, bhfuil sa good. Ken sais Gaeilge atá ag na daine, tá sé anna difriúil. Nis nó agsúil. Ach don gantar seo, gandát is óntach an deis an pleanáil teanga, mar tá agus an stádas Gaeltacht a gandát. Cé nach Gaeltacht den sais céine í bhrách agus níl gom an Chiarraí musagad. Ach is mar jaall sin má dhéanamid compráidir í bhrách agus an Chiarraí tá rudí go thomlan, well, is ní go thomlan ach anna difriúil a bheitcha gceist leis an Gaeilge chun cíine. An seo chaimid a bheith caint agus tá sé sa phlean teanga ní rúna sin tá sé scrítan sin tá de caintear athbheochan agus neart tú seachas cuimhnú na teanga. Agus den gantar de cantracha mar seo agus ní hé bhrách an ten cantar mar seo bhfuil sa gut. Caimid bhfuil sa gut an deisio nó caim pobl an seo an deisio a rúsáid na buntáiste bhaint as an deisio an nuad agus is féidir a ráid chun stádas na Gaeilge agus an Ghaeilge mar teanga Phobail agus mar teanga an teilig chur chun céin. Chun deisina thuirt an chéad glún eile. Go mbeadh an Níl Co agus go méidir ábalta an Ghaeilge seo rúsáid a machchan seo, mar tá muidir cainteanais beag tásúlagum go mbeadh bille nua Gaeilge teacht agus go mbeadh well mar a deir siad fiche féin géad don stát just an stát séidir sí go mbeadh Gaeilge Co sin postana. So tá muidir caintear an Ghaeilge donna postana sin ach an rud a stáchtaí actually bí muidir caint gcónaí mar jaall na buntáiste bhhaine leis an Ghaeilge, bí muidir caint mar jaall postana, bí muidir caint mar jaall deisna fóstaíochta sna meáin mar hampla agus rudí mar sin agus deisna cadé ó híh meabharsláinte agus tá sé sin táhachtach chomá gandát. Tá sé táhachtach chomá a bheith mar bhóthán cheapim a bheith lán, a bheith crín, bhfuil sa gut. Má tá rud éigean tinasna bheith séireannach tú ach níl Gaeilge gut agus bín na ceisna seo i gcónaí teachta nósart bhfuil Ghaeilge gut a níl dóla mar scoile agus an bhfuil sa gut an discúrsa seo ar fad, an táim ar fad agus tá anim Gaeilge gut ach ní féidir le rá mar hampla nó tá níos gom cluthaí Gaeilge agus é scríte an seo gut i Ghaeilge ach ní féidir le fiú sinna uaimniú. Rudí mar seo tá sé timpeall na háite, tá tú taistil timpeall na háite agus tá log animnecha a chialaíon rudaí agus ní higann tú. Okay? Iad a híos héin. Tá sé sin ceapam go gatha sé ní éireannach me héin nílas a gom constáise a ceapam go grohíonn sé fiú go neamh isach go tá rudaí an timpplairt nach diggin tú ach go bhéadfá iad a hiiscint diggin tú. So tá rudaí internasna bháin, níl tú crí, níl tú lán mar a deirtha agus beidir móthúcháin cruthíonn sé
ní hásta de hais éigenint. Agus a cháise dá an réilin ag duine bheith an duine mar a deirm crín, bheith gachród aige mar a deir ó híh cultúr de híh bhairechtta de híh. Us go tá nasc ige le gachród atá tarlanéin. Tá is fé leis dul go corcoíine agus féin sin ag session tradition to rusig. Mar sin agus tíine caint as Ghaeilge. Is tuiginse is féidir leis bhfuil óráin as Ghaeilge is féidir leis iad a hiiscint chuma. Rudí mar sin, so agus gan dátá fóstaíocht a buint leis sin chuma ach an rud is státaí cheapim go mbeadh sé agus sin an túman tóis nílas gom is táchtaí beidir ná go mbeadh sé mátá sé mar chuid díad. Okay, mátá an teanga mar chuid díad, mátá sé stig sa chréagat mar de, mátá sé ón glíomháin agat. Is chuid díad hain í agus sa chás seo tá tú beidh sé gúnaí agat mar chuid díad agus beidh tú gúnaí smaoine bhfuil is chuid dím hainaí má chalim chuid dím hain bhfuil sa gut. So ceapim gúil sé táhacht go mbeadh sé ag daoine agus bhhailm agus bíon daoine rá bhfuil na héireann ag just ránaíidir béarla. Ní rádaíidir a riamh, mar ní raibhann rá ag formhór na daoine. Fiú na daoine gur beidir bhfuil sa gut na tuisminú hála a bhí mas smaoine buanta ar an scoilt an sais an tragóid sin a hála, sa níú híisteach, not híisteach, sa fiú híisteach, nuair nar láid na caintúirí dúchas Ghaeilge, níor láid siad Ghaeilge leis na páistí. Agus iad a tuiscint, nach méid siad ábalta a riamh láirt leis na páistí chó lán, chó soléid, bhfuil sa go iad haine chur aniuil go mbeadh tuiscint a riamh céad faoin gcéad mar deartha, mar ní raibh béarla céad faoin gcéad go maithe acu hain, agus ní bheadh Ghaeilge ar bith ag na páistí sin. Gintó san ní bhéidir seábalta a riamh an rudaí a bhí acu hain agus iad ina leanaí. Nach méid siad ábalta é sin a thuairt dá leana hain, is tragóide sin in áidíre, bhfuil sa gut. So agus gach teilech beidir in éirín chóir siad tríd an tragóid seo, tá scoilte tá tragóid in gach teilech mar deartha. So de ceapam bhfuil sé sin, just is rud é sin a chafra leis ná ríide, agus tatar neist an pleanáil teanga gach cantar, agus cantar an cearú rua tá beidh rud a dhéile manis, just ní féidir an bheith caint ar gach cantar. Achas sa ceantar seo ceapam gur dé sé seo an leis seo a bheith ann ar an staid seo, agus just an ráha thuairt a roiine, agus severas sa bhreis a thuairt don gantar agus an daoine, go mbeadh siad ní severe, bhfuil sa gut. No, an spéisiúil is mé tógal ar coppla ar dúirstúin sin darna luimiid an sin an pleanáil teanga agus is early sí an pleanáil teanga gur féidir an úsíd hon go an leaglas na febanna teangolaíochta nó seach teangolaíochta tar timpplaín a ggóthachs chumagáid ar na bheas dúchéan an seán ar bhil farste tá sé cinál éagsúil inta bhéid is gur bhain teanga mas mar lead omlan marú agus an sin hógaí ar thuchéan í a hógáil a rééis trúimiid a toiseach le cinál canvas glán. So nuair an tú rudig an ar nós chorus a leg daoine cosla Joshua Fishman amach, de céim an a sillir agus féidir an ará bhil glagam an céim sin glagam an céim seo, agus sin bogam mit ré ag na céim an agus tú lé gandar gilthachta, tá donna sin níos casta, mar tá tú gáil mas mai ar a white leidir agus a géirí níos ligo, agus a géirí na hurlaí cean an céanna seo úsít le gáil an leagla, so tá mé tagla céad fan céad go bhfuil sé go mór ag brathar na cintí faoile a winna leis an teanga. A bhhail am de thuram a ail, ar is gCiarraí mar gur bás tírealathu, síling go bhfuil seo spéisiúil. A díobh an spragu atá daoine an Ghaeilge a luirt. Agus seo ceann na córatí móra a tá gáil réite tír seo le fada ná. Agus margheall go bhfuil me duine beo in Ilan an bhfuil an bhir le thar timpplaín, agus is sár teanga éis an bhir, and ní léim tír dóin nach ratha an nach bhfuil an bhirla a luirt. So mar sin de féimí tá practical, de féimí tá úsáideach ag an bhirla. Inta cóthaic sin, go dtí mar spragan tú daoine yoga, go dtí an luach bréise atá leis an Ghaeilge a luirt, agus ceann ar rudaí margheall ar cuasaí políteach den seo, thuí agus has, margheall ar tionartha an cólinge has ar an tír seo.
wahí mé agus maihín go leor daoine go rógóní leis gan rud atá éagsúil ó hui, but a gcairithe wahar ó dheas, grógóní leis gan an ascú le cés na féineachta, grógóní leis gan an ascú le cuasaí dícholínaithe. So nuair bhí me duine ag leo faoi leithéidí Frans Fanon nó Alberto Mame nó le Ghaeilge san Afric, deanan siad an nás silver seo, so seo an fá a bhfuil me sé go chuú a ólam mar habla a ggéine, mar dheall ar a hála am winter, mar dheall go bhfuil seo mar chuid den chuid reis siachanta seo, go mu gurí ach chealbhú nó ach ggóil a dhéanú ar an teanga mar dúirt mar sin ó chain. Ach Ojas a dtíobh an díoscursa ratha, ní agamid sin fegamid an béim ar beidir an cuasaí fóstaíachta, omlinn cinnte bhfuil sin go margu dhéal na bontáistí eile leis an teanga, ach ní agam sa an béim maidir leis an dícholíniu agus an mór cés polúil sin, agus an taithí a tugainn an seo mé firste, tá méid donna is sin an áhar spreige is mó atá daoine, go bhfuil maithíonn siad go bhfuil sealbhú na Ghaeilge nó a go bhfuil na Ghaeilge is déisí ar bhealach siaganda, ar bhealach jarfach, ar bhealach inruchtainna a chach, doing golan le rudig in the tragáid ar cuireoirí into seachtú achú níú isteag. Go dé an tuairm atá híon ar na céiste sin, idir an nasca idir an cholíine has agus an teanga agus an tionar hermíon sin ar an jarú taigdaoine sa le ataniu. Well, tá nasca an dátáin idir na rudí sin ar fad, agus bhfuil scut is féidir líon roiintúirinta chuig nó léhananta chathú beidir fléan a rudí sin, a pléan a rudí sin. Ach bhfuil scut cinnte go bhfuil difriocht tolmhór idir sais na dearchaí atá ag daoine i lena teanga bhfuil tear me mé bh cuairmach nílim cinnte mar tuaisceirtéir nó na séach dé agus sa deisceart, gan dát tuaisceart sa deisceart, mar jaall nach raibh an trid an seo mar deartha le cead bliain beag nach chan. So good. Agus slí tá sé fós a tarlú sa tuaisceart. Bhfuil so good. Buchas le díon nach bhfuil sé, an slí céan agus a bhí sé blianta hain ach tá sé bhd níos bríomhar mar sin béidir. Bhfuil so good. Agus tá is muoineh Digin tú ceapam go bhfuil sé difriúil an seo sa deisceart as tá sa tuaisceart ó thaobh na dearcha tá ag daoine le na teanga. Agus digin tú ceapam gúil sé táhacht bíon daoine denna trácht ar chás na hairise uaireanta agus míide caint athbheochan teanga agus rudaí mar sin. Bhí sé go thomláin difriúil an sin. Agus an rud béidir is difriúla ná go raibh cinenne tócha nó cinenne déanta ag an buinte tosaigh go mbeadh amhrais lárnach in athbheochan mar a deartha na tíre ar fad. Go mbeadh an athbheochan sin a tarlú tríd an amhrais. Ní tí béarlan nó tí Frankíis nó an teanga eile agus amhrais mar ábhar scoile. Bhfuil so good agus dámeocht daoine sásta bheith tí seabalta I úsáid teilech agus rudaí mar sin. No, bhí sé riachtanach mar deartha, a riachtanach ní bháin na páistí ar scoil. Ach bhí sé riachtan de gachéine. Agus bhí blú cheangal sin idir tógáil na tíre agus tógáil na hairise bhí seán an tús. Rud nar hálaí néirin. Rud nar hála sna féithidí nuair a bunaíoch an fóbalacht agus ag a buinte sin bhí áid na Ghaeilge bhí sé dainithe mar chuid don rud ar fad a bhíoch chun richt trí bhéarla mar deartha. Bhfuil so good. So tá sé fós an mar deartha céad bliain is déana tá cuasaí mar a bhíoch céad bliain ó hain. Níos lú caintúirí béidir ach deir míid tá níos lú scoileanna, Ghaeilge ann, Gael scoileanna, Gael choláistí agus tá níos mú béidir daoine sna hallscoileanna go bhfuil Gael ina Co agus rudaí mar sin. So is féidir le rá níos mó caintúirí dúchas féin tú ach níos mó daoine ann bailá clia ná is mó go bhfuil caintúirí Gaeilge ann sa tír seo, bhfuil so good. So ach mar sin hain tá an Ghaeilge imimethe, tá sí ar an imil sa Phobail I gcoitinne. Agus sin an spás a bhí mar deartha cruthaithe na dainithe de ón tús. Bhfuil so good. So ceapan béidir bhfuil so good táid dul ar aig gotí
Níos gom tá caint an méid nó nach méid beidir go méid struchtúrile ar an Ián ó heh políochta de agus bhfuil sa go cai níos mó có brú a bheith siúil idir an dá chuid den tír bhfuil sa go amach an seo. Agus beidir go méid athruithe ann ó híh agus bheith tunachar ag pobl na Ghaeilge tuaisceart ar an rud seo. Agus is maithan rud beidir go bhfuil sibse go bríomhar sin marall se bheith tunachar bríomhar beidir ar an scéal féidir linn sais beidir an chórá marall ar an Ghaeilge athos nó beidir just sais brí choristeach nó é dhéanamh níos bríomhar bhfuil sa go. Céimiid ach fé láthir sin mar atá scéal agus níl is a go mun féidir rudaí athhrúí buinte áirithe. Beidir go meach bhfuil sa go dúiranta tag an tugra ón tugra ar a bhód agus athraíonn sí mór an bhfuil sa go daine ná ríide bhhaile a bheith mar níos a gom duine éigeant ceoltóis nó áránnaí agus bhfuil sa go na beag tóidir an duine sé ag an nóig ar fad in éirí bhfuil sa go sa phoblacht sa tuaisceart gacháid agus beidir go nachró sé. Dámeach níl a gom beidir dá níorach bónó ó tá mé fáilm Ghaeilge is agus bé me gúsáid Ghaeilge machchan seo. Beidir go nachró sé an rud seo mar tá tunachar ag héine go leor daoine agus tá meas daoine. Ach ní mí Harlín sé sin agus ní déir bónó diggin tú sin naib. So tá se anna dhechar rá cad bheith achas féidir léine bheith déanamh na mun rudaí agus na mór rudaí agus beig an pleanáil sin pleanáil teanga seo a tastáil péisceile. Mar a dúirt tú hain is teanga olmhór an béarla agus bé is sais caiimiid a bheith inar sainiolaithe ar snábhanna asa. Bhfuil sa go. Tá beag se ann agus ní bhaineann se leis an méarla bháin, bhaineann se le teangacha tá bhad níos fearr as. Agus is féidir actually a linne agus an taithí a bheith gunne a bheith a snábhanna asa sna cúnsí seo. Is féidir linn is sin a bhúne an taithí seo a roinnt le tíre eile atá a níise tosnú a dul sa seo. Bhfuil sa go. Agus déir siad agus ní thugann siad féinara is seo. Déir siad sinisiil tíre tá is ceart go leor tá na hoscail na féim tí béarla ach tá ní an duine caint béarla le chéile. Ná fanamíd coppla níos gom 10 bliain 5 bliain 5 bliain agus beidir me hathra an. Beidir nach méid ach beidir go méid bhfuil sa go beidir tríchéad bliain hin nó ráchéad bliain hin bheith daoine beirtanéide agus dúirdís ó gapan tunaríide go meach béarla go tá sé dechar teanga gálam agus ní bheith béarla idí a bhínéirin ag gacha éon duine agus féchanis cad atá ann. Bhfuil sa go so tá sé dechar a thuair ó heh teanga agus a ríist an béarla tá muid arán is marall a méarla is staid críchna níl an staid críchna in éair. Bhfuil sa go bhí daoine cheappa go me chláide in ann i gcónaí agus bhfuil sin is. Bhfuil sa go so tá na rudaí seo agus beidir rúis chumá is féidir linn smuoine bheith rúis bhí sé san Ungáir lútó Ungáir agus bhí daoine a fálam rúis san Ungáir ar scoil. Níl siad á dhéanana cheapim agus na tír fad in éir na hórpa bheith rúis de haid hí rúis agus cloisin fós daoine in éir na Germáine agus bhí rúis gus rúisisiúntach a bhíon go just úntach ar fagus chunte úntas ar mar teanga anna dheachar an rúis ach tá sé dynamicúil tá sé gahar an tomar fad. So Darna luúméid sin Joshua Fishman ní beluúthe agus caiisi seáil inían agus ceanna cinál na breithanas a rinse ar an curthaigh a bhí an stad ó dheas nó an rialtas muile chlia na gur cinál cluthe casta Chlár Gaeilge ar bhí ar bonagla agur ar bhain politiúil nach jogo lá chat amach agus arán nach rúise gáil faci anú den Ghaeilge began dífa an mar German an tíir seo an bhéalgra a learú don teanga ach nar rinn tú tohol steachsarod níú mór banagla agus níú si daire in éon chií fan teanga. Agus darna tú an éis ag lé leis na húdarí sin de Institute an Stad agus i dhéiríon teanga churhan cin. Tá ceanú deanta go rialta ar údars na gheilteachta mar hapla agus an curthaigh agus darna fear an rialtas ré leis an bord thofa an sin rins blian dóhan
Tá deacratí amsa ag daoine leis an stratéis fiche blian don teanga ar ceap na hefagaí agus na plán na teanga seo an céal tábhachtach eile. Ar is tá spéise gom híon mar gine tá teach mas mar an tíomh muoi agus tána saite síl na Ghaeilge. Go dé dó brehannas ar seo darna caint leistí de chuirsí teangan seo a táime. Go dé dó brehannas ar curthaigh an stad a gotna maidir leis an Ghaeilge agus ané an gráid an tosa go bhfuil luú tú an sin go mé ó tíorthaí eile an fólam ón taithe tá déine carnú maidir le bheith sná an iad na NASA. An bhfuil rudaí gur féidir linne ólam fásta ar rihan leat ón taisteal seo, ón taisteal teanga seo tá deantagad. Bhfuil rudaí gur féidir linne fólam ón tíorthaí rudaí practical thugann na cur a bhéim an seo ach a dhéanamh las don teanga agus na ceantartha seo. Well, is féidir linn ar fad a bheith fálam an chéile gan dat. An aibatá an béidir bhfuil sa go i ngacháid tá mid dá méimiist séir agus ábalta ga chéanrad a athrú go héasca mar a deartha. Bhfuil sa go dréir na rialacha go héasca. Tá méid ar fad is tíine sin ar fad, bhfuil sa go tá méid gobar sna hairnálacha agsúla ach is tíine sin ar fad agus chuireann se sais tin sé bheith rudaí agus ní bhíon mé héin fiú bhfuil sa go támas muoine fearneis mar hampla bhí me múna 5 an sin an ollscoil Vasco agus rahas féin go bhfuil me i gcéirí sais riin dá ní slú solúpachta buint le mo chuid curthaige mar a dearfa tá a gcóna gur a techt le réiteach agus an sin a bheith clí leis an réiteach sin. Níl tú tá sé dechar a bheith solúpa agus dynamicúil an támar fad an sellar fad a diggin tú agus níos mó tá sé tá níos mó fír in a buint le grúpaí mar tá caint le grúpaí mar tá brú an grúpa an chumá agus tá sais tradiisiúnta is féidir le rá ascrín as gníomhar bhí ar dús agus an sin catú tá sé anna dheag mar hampla céimiid inis an coint as glas de siad bhfuil tú cá siad dul tríd an próses bhfuil sa go an Canada a haut like séví tréis an táchain rud egin mar sin. Bhí sé gin tús inis tá na rudí ahrathe ag tús hí ní raibh daoine asú leis go mbeadh córialtas ann, nar bhí an cointas. So tá cuasaí ahrathe an gatha tú na rialacha chotáchtach sin don fáirte sin a ahrú chomá. Mar tá sé choristeach inis sa chasan na bhfuil siad san inis. You see, tá sé anna dheachir le rudí mar sin na bíon daoine clí le rud agus just an smaoinemh seo, smaoinemh tradiisiúnta tá sé fós a gain sa cheann tá sé na tradiisiún sin níor tháinig siad ar a bhód mar jaaleis bhfuil go raibh daoine á dhéire. nó tháinig siad mar freagra dacrachtaí áirithe. So inis táid i gCiarraí ad athrú. Nis a bhfuil na rudaí ahrathe chomór sin go bhfuil ceadagaine iad athrú. Bhfuil sa go na rudaí sin ar fad buineann siad leis na struchtúr leis na heagraíochtaí a bhfuil míad a lé an tamar fadlótha. Bhfuil sa go tá cóchaisteann seo tá siad ar a bhód le 5 bliain agus tá struchtúrú chomh féin. Bhfuil sa go tá údrás na Gaeilge tá siad ar bhód níos faide ná agus tá struchtúrú chomá agus tá rud nua a pleanáil teanga údrás na Gaeltachta. So bíon rudaí ann agus tú lé leis na ranna rialtas leis nódrás le daoine i gcoiteanna agus bíon sais frustrach sort. Cén fánach féidir i dhéanamh mar seo. Tá sé soléir go gatha tú dhéanamh. Ach tuigim go bhfuil rudaí eile ann catha siad san na cúnteir fad eile na bhfuil siad san a féimú cá siad san iad héine chur snáirh chomá. So agus caiimiid ar fad. So tá just an rud tá castachta buint leis an rud ar fad. Agus bhhailm rud a dhéanamh níos soléirí, smailm soléireach, smailm oscailte, smailm, just go mbeadh gath rud críndíireach. Bhfuil sa go agus tócha, uiranta catú bheith de hailúid, ní hailúid maith me inéachar ach tá sé sin na taistáil go géar uiranta agus ní hé go bhfuil tú gcéarra ní chun sais bhfuil sa daoine dalamológa chur réon rud aon mar ach just chun bheith ábalta na simina atá i gach grúpa na rudaí ar fad tá sé gobar ar fad na grúpaí go bhfuil mis gobar le cuspar céanna tá gach aine an Ghaeilge chur chun cín. Ach tá smaointí agsúla ag daoine agus tá cuairme agsúlas tá riachtaí sí tá freagrachtaí agsúla ag gach deam agus caiimiid teach le réiteach éigint
go mé me stabalta fad na cuairmí sin a chur bhéim mar deartha. Dámeach sé seo fad cóháte, agus dámeach freagartaí céanna a gcuine agus riachtainna sé céanna agus cuairmí a bheith go bhfad níos cosúla lena chéile, bheith sé níos éasca. Tá mé caint is rá teoiriciúil. Ní ceapam go mbeadh sé, teige mé sin. Bhfuil go well lo me cór na éirí Gaeltachta. Bhfuil go agus ceapfá go méadis sásta bheith coibrúlad. Ach teigim ag gnám céanna gur sais agréocht well sean bhunathe atá, agus tá siad ar a bhód leis na blianta tá éirí tá go leor na éirí faoina gúram. Tá pleanáil teanga agus na hifiigí pleanáil teanga is rud úr nua seo, níl méid ar a bhódach le cúpla bliain. Agus ní higgin fós na hagréochtaí cad éon ról in á ríide atá ag na hifiigí pleanáil. So caimid beidir agus sin bhí a caint le mo choilecha sin an rud is mó sais a churnisteach ar an obair atá gunne ná soléireacht ó thaobh cad éon ról atá gunne. Agus gombeach an ról seo feimúil, gombeach mé stabalta, well, is féidir at ról a thuairt a ghaoine agus nach meachánach beidir na papéir a líneteach. Ní hé tá gceist sa chá seo ach is féidir. Agus ní bheith é neime gin obair seo, ní bheith in ról in áir, ní bheith an torra ag an obair seo. So caimid smaoineh nó teachta réiteach gombeach sais ról ann agus gombeach go mé stabalta rudaí a bhaintach. Agus a bheith gobar leis na hagréochtaí sin. So tá an córas, sin a rud atá gceist an córas agus próses cóháitethe go mbeadh sé siúil agus go mbeadh seán. Mar is rud nua sin, ní amháin de héirín is don saoil ar fad, don dain ar fad, mar ní raibh daoine ábalta lehéad do rud a dhéanamh mar eolas is cinnte gur rud gur féidir le tíre tá níos fearr as, gur féidir lehosan dul mun rudaí mar seo, mar catú airgid chur isteach ar rud nach féidir leat séhras airgid nó fostéocht a chruthú ar a buinte do riine. Bhfuil go sinna gan dat an cuamas máta ag na rialta sé fad beidir. So is rud sa bhreise sin rud i d achasúil beidir is muointe daoine agus ce go rud a bhainean ceapam héin le bunus fuach na míoch na tíre. Dá meach níos mó gaeilge in éirin bheith éirí níos fearr as ó híh eacnáíochta de créidim. Bhfuil go well ní eacnaí mé héin agus ní féidir dom héin mé héine bhréagnúmar deartha nó aon rud a ráhfuil tá marála seo na marála siúd ach sin créidim héin go rála atá sé. Well tá bar mhórteanta ag lehétí finbar bralahan ar an áhar sin agus iad ar is daoine a bhfuil tuiscinteach ar chusaí eacnáíochta agus ar chusaí fintriachta. Agus iad the moral ceanna céanna, go bhfuil luach breise agus go bhfuil mit a cairliú amach mas máile nach bhfuil mit ag buint úsáid as an nachhain aontaach seo agin leis an teanga mar ginadúir eacnáíochta. Níos donna Victor Holland a bheith caint seo ar fé treifil ar an de Chlár Gaeilge, but tá tro seo. Agus just listen to bhí a chuir, agus tá is céas master cast é seo nó master dilí ar agart mas máile chuddá clúdaí thugad hanna féin de linda cainte. Ach leis siad a couple Haberts mas féidir dat da méo slatdíireachta agad nó da méo eile cuacht agad de ré rud a dhéanamh. Could déan rud is táhaidí an nachrófa le chur leis an obair a tarbon agad a gCiarraí nó ins na gceilteachtaí a gotsin. Could déan aitse is táhaidí dar leat le béam a chur agus de jogad leat acsa gan a dhéanamh leis an eile cuacht seo a chreideann tú a dhéanamh an difriúil smó nó difriúil soltasí. Well mar déim tá sena difriúil ó Gaeltach go Gaeltach tá sé difriúil. Dearhann go gombeach sé agus cai sé bheith cóháte leis na cantracha íorghailteach tá mar deartha chomá, mar tá daoine ans na cathracha tá anna gníomh óíomh na Gaeilge de mé féirste bailile clí agus cinnte go caitheann nascan a bheanna de na cathracha agus na cantracha Gaeltach gan dat. An rud a dhearhann go gathe bheith an ná well tá níle me kaint mar ile goed amach ile goed gom terin well bhhailm gomach gail in gachéin in éirin agus
Má de dríochta, bhfuil go. an Níl Co glas iad a tor. Go dtí. An rud a dhéanana ná béidir bhfuil sa go dámeach rudaí ar siúl, you see, an Countess na Feiban atá ná ní ectir an Ghaeilge, okay? Bíon daoine marachta engineering gan éonolalas acu, gan thuras féineara faoin Ghaeilge, bhfuil sa go. So an rud, as sin a hagan an cheisio, cén fá airgid a chathafisé. Cén fá an Ghaeilge. Cé láraí, ní le daoine eicim, ní bhuailim le daoine bhfuil Ghaeilge acu, bhfuil sa go láraí an Ghaeilge. Agus actually, go leor tú a féchantar na meán hóisialta agus cén tú daoine go bhfuil Ghaeilge acu, téann siad am pléthe rudaí as bearla. Okay? Cé go, tá gach daoine $3 bhí dálam gach daoine Ghaeilge, sais Ghaeilge scoil, agus dámeach na daoine ar fad bhfuil Ghaeilge acu, a scríomh rudaí agus a caint rudaí as Ghaeilge, bheadh sprioc ar a buinte ag na páistí atá ar scoil, mar bheadh is acu. Tá gailinn 6 testáil bhuaim chun ar a laid Reinstein an sin in man hóisialt ar an telefísir an radio hiiscint, agus a bheith mun, a bheith plé rudaí lutha, nó beidir sa dáil, dámeach meise mar hampla ima híiseach. Ní bhéine láirt béarlaí néchar. Well, sin na chéad pointe nach mén ima híiseach. Tofa, ach tá sé táta go meach rudaí dáríide of le agus ní hamháin na rudaí a bhainean le pobl na Gaeltas, pobl Ghaeilge, bhfuil sa go. Ach, do gach daoine. Agus ar daoine rá agus a gascaine, cén fá bhfuil se láirt marall mar hampla COVID, bhí daoine Joe McCune rudaín stúrte rudaín as Ghaeilge sé sin rá as béarla, agus bhí daoine tuairteach, bhfuil sa go. Mar níl taithí acu ar an Ghaeilge, níl taithí acu ar dhaoine. A leor an Ghaeilge sé. Betíre. Sin rud céan agus rudaí, smaoinnig ar na daoine chomagnéasacha agus tá na carta conis ó híh póstate agus rudaí. Ní raibh na carta an fichin ó trícha nó cé go bliana hin, agus ní bheith fiú smaoine bheith daoine go meach sé ann, bhfuil sa go. Conas a hála sé sin tríd an ggóra, trí fáilimach go bhfuil cara god atá chomagnéasach, go bhfuil balda de heilech atá chomagnéasach. Bhfuil sa go dréir chéile cén tú na daoine sin, bíonn tú taithí lutha, bíonn tú i ggóra lutha agus taithí a chortha, agus thinking tú gur daoine ar man nós héine tá unta, bhfuil sa go. Agus tá carta go chumá. So rud céanna chahabhann seo cahamíd sin héine haspáint mar derfa. Bhfuil gailin goin go bhfuil sé seo tastar bhain gur chuid lárnach daoine héine tá sa Ghaeilge. Agus bhfuil sa go dréir chéile dhéantar sin. Ach rud is féidir dámeach ina chúte nó. Dearhain go meach leabhaireach fihanóid nó caró uireach ar RT a héan bhfuil an seo sa phobal. Go meach Goméidir se taspáint teilig. Tuismiúirí i gimirt leis na páistí as Ghaeilge. Gomeach tuismiúirí onghilteach goméidir le feiscint an sin ag prime time rá rudaí gur féidir le daoine. Bhfuil sa go ar nús árán is féin na fógraíocht is féidir le sais fógra bheith ann don Ghaeilge, don dhaoine le Ghaeilge, go bhfuil se das Well, Tommy fad a féchante ar teilig agus a smalin an pictú seo. Agus is siad san in áíre na daine stáchtaí sa fráise seo. Na teilig na tuismiúir a láir Ghaeilge le chéal. Go mbeadh sé normálta, go mbeadh sé le feiscint ar an telefís, nach mbeadh sé imimethe, go mbeadh sé ag primetime, agus go mbeadh daine ná puchasúas focail mar an clí a láramid le páistí go háir páistí is lú Tommy rán rudaí céanna an tamar fad. Ríist agus tele pixúas, buchail má, is má chluisin tú tíúire. Agus bheadh sé tá sé decha rudaí a gálam, agus ar scoilna ó rud eile dearhann beidir ar scoilna nachmeach rangan a Ghaeilge formálta in néchar. Ach go meach sprí a buint leis. Go meach imirt cloithí gan bhfuil sa go gan éon cleachtaí ar fápéir. Go meach nachmeach ann ach sais bhfuil níl me gur rangan aclaachta ach rangan a sprí, rangan a drámaíochta
agus an teanga tí, teanga úsáid an tú le babóga béidir, bhfuil sa go me chleachta ag daoine an teanga pleanáireachta an teanga tí ón tús, ní hé an teanga agus gan é an litríocht a dhéanamh mar a bhfuil fúnárta dhéanamh. Bhfuil sa go tá daoine agus is mála litríocht na Ghaeilge agus é go húntaach ach na daoine ar fad eile nach féidir le Amharc chuir le chéile. Agus tá siad an eilm sa bheith lé litríocht agus filiocht trúd mar sin. Curmó ama, curmó airigid, curmó fuineh frustrachas gachéine, just sin idas de rostrachas de gachéine. Bhfuil sa go sin ní sin dámach an ilechóir beidir go ben rud a dhéanann. Well, tá lún machta bhain sin dúin ar fad Victor gur mé maigad agus gur maigad as an am seo a chaúlann a nééis mar déal an Phobail. Darna mar luí mé ó bhreisin nuach de fiúre cabla san níide gur ceabú tá an spéis in tíú seo tíar in san obair tarbon agus darna an obair tarbon ins na ceantrathe gialteachta a gotine is tá an daibh ag muintear bhil farste leis an gialteach riomháil agus tá nácan a fad bhainithe agus géimiid gacra ar de chuide brechéan in í rathíonn sin, but fásta ar na hefigí ar fad atá ag trú lá ar son na Ghaeilge ins na gialteach ar fad agus in san limirsteir pleanálaí teanga ar fad. So bhhaim just máhaithes agus buithes féil an Phobail a bhfuil that Victor agus gachrat a bhfuil ar den taithí agus tásúlagam an céadar eile go mé a caint go mé tú ag si os mo cór ag aldarnáma gan mo féic ag gáil cup an caí agus gur féidir an cóir ní stibna dhéanana ar na habar seo ar fad agus áhil. Sin go deasca an dos, gur mí máta Chiarraí an chuide agus córána dhéasan, gur maigad. Gannne bhaideit agus amhór an taithí Victor. Slán agus bannacht.